Apa gunane ngastiti bakti ring Ida Dalem? Apa ditu nyelem putih manusia ne ngranang idup, ngranang. Anggon bekel kauripan. Mapan kena bagawan daduan. Alih ane saja, alih ane seken, sengkau saja diri. Alih ane saja, ane seken, si manusia ngabuh. Sawiréh manusa kalancupin buta kalawan kala, nak kala pedih, nak kala iri. Satmaka ing manusa tu punyan pule, punyan kesek, itu. Yen manusa kan pedih, kala, nanti. Sekeneng. Sang Hyang Atma mungguh ring alit. Telah karaos Sang Hyang Atma mungguh ring buana alit ring manungsa. Ngandang suweh sangun. Duh, ane sandang teka misi. Cincin sarang mutiara pangkena. Nasi toya iwawata. Bogo, upo bogo, makejang tu, apa bogo kira, apa sarira. Kula tu pekarjan wiki mati bisan panemuan dan rahayu. Aja. Demen ati merinding. Penabuh sekaa truna yang luar biasa, panjang semua. Isi lantas meros sekar putih ring pucuk udeng mencerminkan putih kesucian. Ijo men udeng misi poros. Nih, mengenah kan ganteng menejo sing lah udeng begini. Porosan. Mawar tu. Yen mawar. Adakah mewah mawar perak? Mewar, mewar. Mawar putih simbol kesucian, mawar merah simbol keberanian. Oh, yen mawar. Dengan suling. Yen mawar secang satus. Ayo, sik beli dini, sik mikir satu, sik. Ane macan kos saja. Nih, medan lega. Goyang, Bu. Wih, ternyata ikami nyuling. Kena. Udeng ija kenyir, baju putih lengan selem. Kéngkén kabar mi? Nu ci selem mi. Tiang saja sakti bisa nyuling, nyuling ija pining kan. Kami karena bagus ijin. Paman, paman kami, paman. Paman mula bagus kalau tuah gigis dan paman. Ento acarane kecape. Bun. Bun. dadi aksara, Paman, aksara A nyén, Paman. Wah. Kaja tongos Pamané, mula selem warnané. Bener. Ini kena ini. Numpak. Bén. Tumpak. Pak. Men Sabtu nemu Kliwon, tumpak. Pak, tumpak, tumpak. Tandang laro. Luar biasa. Kan ya, nepuk tangan, apa bahasa bulan itu? Wis, oné bagus-bagus sepan. Di tahun 80 ini kan mesti lengkap, jadi oné bagus-bagus sepan. Ini panggul kok. Apa itu kakak ini dan itu? Ayo, ayo, siap. Siap, siap. bocor. Yan mau bener sing bisa magablon sebenarnya. Itu batu deh. Nyuling dijan, magamel dijan, makenang dijan, nyin dijan gitu. Ini hilang itu. TP. TP. Ini bener mau mapi-mapi, dua sih kena bangun tuh bisa mancing nih bisa. Oyong di Badung, mah di Payan mulih, bakal-bakal ya, Ro. Apa ada jumah di kampung? Nanang ci gelem. Nyén gelem. Mau mata ci apa mau kuping apa mau bungut nepuk nanang cang gelem. Cang mah sekali nepuk. Nanang cang bedi rong telu. Di rong telu tuh gelem ulah gengki yang kena malu naik. Gelem jelas ulian sakit tuh. Apa ulian sakit gelem? Hah? Yén nak sakit maduh, yén nak gelem pules. Yén nak sakit maduh. Yén nak gelem? Pules. Yén nak sakit? Aduh, sakit betul. Mun pengantin yang bisa kurang lebih dah tuh. Tahan tuh. Apa dasar tahan ini? Sakit-sakit dikis-dikis. Nih, itu badan sakit gigit-gigit pengawang itu pangidar masih kan. Ini badan rasa persatuan gambar itu kan. Cang sing dipikir, Cang. Apa? Pang kuda ya cang bonganya main nah. Ya, tadi bakal ini deh. Bilang selesai kencang. Sing misi pada nang penting. Apa? Prabot itu nih. Oh, ayo nang tenang. Padahal penabuhnya doang-doang sing idang liang perato. Yang idang liang perato ukir nasab. Si demen mati nanya. Lén malu beli. Né pemandang tunas pisan parhyangan, genah mengetahui widi. Menerima apa adanya badan kenyataan, né pemandang melalung, melalung kabelé. Bang saja widasar sing ada, pang dari ada. Sing nyak nampi di beluung. Né nak melu usaha sendiri, ya dini nyak mila semua nak idang jalan, merada ukir, bemani idang ukir. Né pemandang satwa dirayu, menerima apa adanya, sing ada apa. Sing perlu sing bunga-bunga, tetapi lambung di sini. Ngerencet di sisi tengah, sing beda. Sing karo ipo, demam bongan, pada sisi berwarna, mau kete, mau kete. Di tengah, sing kete, sing bicara salah. Tuh, lengah. Kalau sisi sing menerima perubahan, sing. Ini dia menerima perubahan. Coba, coba berubah, berarti ci menerima perubahan. Iya, Dot, bener berubah, proses yang malu nak, ya. Dia ci menerima sukses. Kalau sukses, proses, you know. Yes. Ini badan proses yang ini kayaknya lungcang nulung bumi itu kayaknya daripada bumi lebih yang kemajuan, kemajuan bumi sing bisa mangor ke badan buta. Yang ini badan Poseidon, sakit limon. Ini badan pegalang kayun, yang perlu itu tidak. Daripada kesadaran ada, ada ngolong bumi, do istimewa ngolong. Cabang kuda ngedong raya kene, kita nyacap kene. Yang cang nyacap di mani, dan cang ukir. Wih. Kalau ngelah pipis kan. Sing perlu. Yén saja ci sugih liu ngelapis, kemudian sing biang iban ciwit. Iya kan? Biang iban ciwit. Yang saja sugih biang ciwit. Bensin cang misi bot, den cang ngilis wang madli. Apa? Apa itu repot, den cang ngilis den sampo madli. Gedé suah itu. Ya man ci ngilis suah, jemak ci suah, jang ci ke dinas bungker suah gedé. Jadi lo? Udah cang jangan dinas ni cang sing ada buk, kapan suahin cang. Itu bungker. Nah, sing cang suah di dong cang ambo. Apaan ambo jibok cara misi? Jadi sombong kita dari jelema, saling cacat, ada anak itu lagi bener kita. Men, caci mula cacat lho, Kak. Jadi itu. Surya mémén ci bidang lekad ci magantung ben bo akatih kita satuan mémén ci. Setonden lekad bo ané akatih tu subuh pegat. Tangka di sing mabok lho, Kak. Iya, iya. Mémén ci. Nang datang ibu nang tadi ilmu. Beli ada kan sangkan paran mati. Kamu bangga lah mau petak. Uli gaé can nak misi sing kuat duwé nanang jam gelap bidang adi sentana putra yang putra. Pegalang kayun ya bidang gelap duwé mémén cang. Kan adi nak buku cang. Sing perlu semua bekal kéné kéto. Bakal manyelo adi ke jagat. Pang kosong, pang ada ke kéné, pang adi ke kéto dengan di bumi. Uli di gaé ké reraman, ya. Sing perlu sih mabekel bok, mabekel kita makan. Benar di mercapada ditu, ngalih kasugihan awak, kan ditu bener makanan madan luung. Gitu ya, Cil. Biar lu bok gantung kata yang bok kata beli bisa ngisiang sama ke bisa ngisiang bumi. Bok akatih bono sing ngisiang idang, apa boy bok ané liu? Sebanding munyi bok liu idang, bok akatih sing idang, sing kéto. Mawinan raga idup padi kén Widi kén rerama, ulian sing ada, ulian sing misi, ulian sing ngelah, pindan di gumi ngalih pang misi, di gumi ngalih pang ngelah, di gumi ngalih pang ada. Usaha telarapana kada sing pantuh kanggo mangusaha pula dadi jelema. Apa bilang idup ini mati, cepok, idup cepok. Ya pikir, kan telu ki depa bumi, petawang telu depa unduk. Iya, unduk di sini sih. Unduk kan itu kasih beliwat, sini dan kalian si beliwat. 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 Apa pun memang ini kena beli, lu beli apa mesti. Kenapa nih nomor ketiga dulu ada mani kata kau? Ngen, ngen, sang sing nampi munyin gitu. Ngen. Ngalih ané suba liwat, orang ci sing idang, yén cang idang. Ngen. Ané suba liwat, 5 bulan ané suba liwat, sia galungan. Jani teka ja galung. Teka galung né. Idang teka galung né. Sing beliwat teka galung né. Sing beliwat. Bener. Sing idang dinyumin bén temadan karo kupi. Oh, gitu. Ané suba liwat, ané contoh suba liwat kénkén. Pelaksana, ané guna, ané liwat, bén mani di kartu, sing kena banget, ané jani jaman unduk né jani kena raga. Oh, kata, atita, anu, wartamana, angato, to, né pelajahe. Ané suba liwat, ané jani, ané kartu. To, dia né kata, bén mani, sing kena bangun bumi. Itu. Mungkin kau berbohong jagat midarsa. Ini yang diseken melanjut. Ini jani kena pekankan dane Gusti Patih Sudarsana. Saja. Saja dari wikan lo. Ngiring apa teh rangsong-rangsongan, buduhan. Bener. Ini ada bantuan usul kan. Saja. Oh, maksud konen karuan. Bener. Apa boleh kawin manis? Ayo kan aku dari Gusti Patih. Tuh. Lan pang mani tung. Bener. Kabusanan. Kéngkén kayun dané rakyat Patih Sudarsana né kena. Bener itu tangkil ini itu. Ah, Ratu.